Ici, la Terre, rassemblée par l'homme et sa machine, contemple le mouvement de l'eau pendant que la nature se prolonge quelque part, là où tangue une embarcation venue d'on ne sait où. Les navires nous rappellent le grand et funeste voyage d'autrefois. Nos sœurs, nos frères, nos enfants sont partis et ne sont jamais revenus. Cette terre est une terre de départ. Nous essayons d'en faire un lieu de destination et d'éclosion de nos rêves. Les cabanes en planches s'embrassent, s'étreignent, s'entremêlent les unes aux autres et lorgnent grâce à leurs fenêtres ouvertes la quiétude des environs. Où sont passés les hommes et les femmes de cette contrée? On se console. Dans notre imaginaire, une maison n'est jamais vide. Il y a toujours nos ancêtres, leurs silhouettes qui discutent avec les esprits, les génies. En ce temps-là, nous croyons que le paradis commençait derrière un mur de tôle et que, pour s'y rendre, pour voyager loin de nos terres, pour mesurer enfin l'horizon, il nous fallait grimper sur des caisses en bois superposées. Fallait-il vraiment partir? C'est peut-être ce que se demandaient alors les jeunes garçons évadés de l'adolescence et qui se retiraient dans la colline pour préparer en cachette leur fugue. Vue du ciel, notre cité n'est qu'un amas d'habitations séparées de part et d'autre par une artère principale, une sorte de bidonville qui ne paye pas de mine. Pourtant, il y a la vie, des cœurs qui battent. Il suffit de se rapprocher près du fleuve pour constater combien la patience et le labeur zèbrent nos fronts. Nous sommes, sans nous forcer, une carte postale qui illustre des femmes assises, d'autres les mains en appui sur leurs hanches et qui attendent encore parce que le fleuve nous occupe et nous donne notre pain de chaque jour. Nous connaissons le moindre recoin de la forêt et nous y pénétrons avec déférence. C'est le sarcophage de nos ancêtres qui ne sont pas morts mais portent le voile de l'invisibilité. Même lorsque nous posons des pièges pour attraper le gibier, nous prenons garde de ne pas offenser les esprits tapis dans l'ombre ou perchés dans les arbres. Mais voici que des casiers de bière venus d'une localité voisine débarquent d'une embarcation. Le lendemain, ces bouteilles feront le bonheur des uns et peut-être aussi le malheur des autres. Ainsi va la vie. La nuit, tous les chats sont gris, dit-on. Ici, la ville nous tend ses bras. Les lumières s'éveillent tandis que les cocotiers et la faune alentour guettent le moindre mouvement de jeunes. Nous n'avons rien à cacher, nous n'avons donc rien à déclarer au cœur de la nuit. Nous voulons vivre, partager notre ivresse jusqu'au premier chant du coq. La forêt est là, impériale, guettant l'horizon. Oui, c'est dans cet amas de végétation que se terrent nos esprits et tout animal qui s'y trouve est une réincarnation d'un être disparu mais qui erre encore dans les artères de la ville. Lorsque le vent souffle, les cimes des arbres bougent frénétiquement. On dit alors que les esprits se peignent les cheveux pour nous paraître très séduisants.